Gözlük takılacak. İşimiz çok. Görüyor. Abi bana bu yardımcı olur mu? Tabii ki. Benim Sayın Valim, benim de düz. Buyurun abla. Buyurun. Gel. Şu köşedeki de mi arkaya gelsin? Her geldim. Size ayağa kaldıracağım. Fotoğraf makinesi mi Alparslan Bey? Aldı mı? Peki. Evet, Bozkır'ın nazar boncuğu, Sivas'ımızın eşsiz güzellikteki Turkuaz Gölü'nde, Akvaryum Gölü'nde bir dalış gerçekleştirdik. Gerçekten çok güzel ve keyifli bir dalış oldu. Tüm dalış severleri soğuk su dalışı için ve yüksek irtifa dalışı için bu tecrübeyi tatmaya ilimize, Gökpınar Gölü'müze davet ediyorum.